Lapu helo, je Horen Sing Bey ke inut ruling party MP. Man pen Karbi Anglong lapen NC Hills aphan a-provisions kedotang Article 244A. Seta government aphan demand bom, demand jirding klui pen rat kachesong bom ta, either Congress or BJP government, hini a-government atum ta laso autonomous state implement ji pani lagi. Hanghe der apotsi non a-policy kipi a-policy ave apotsi non election laso kevangji forthcoming MP election apharman kachepaklangji aphan Karbi Anglong arat, Karbi Anglong lapen NC Hills arat aphan laso BJP aphan sympathy kedoji aphansi akehai Horen Sing Bey ke isi private member bills laso kepon Lok Sabha along. Lasi therak meme alam. Atheke private member bill pulote lake chokche akam aphan alam. Jongsi laso apharman autonomous state aphan implement vekji pulote, sorkar atum a-policy do pulo tangte, lake, government ahin pensi lake bill ta pass. Apotsi government bill kalidet apotsi ultimately mo house along le support pon apotsi lake ultimately reject po. Number 2 alam ke lahelo, lake chinilo se klem alam pu alam le. Number 2 alam ke lahelo, dak ke Assam reorganization pen Karbi Demand Chol Appeal 2013 pusi. Itum rules along masi kedotang. Aron masi kedotang Article 244A pulote reorganization akam si avelo. Anpen reorganization akam si avedetlo pulote house along reorganization ala bill place pulote government ke ede ta pupo, itum ala autonomous 244A pulote ke, kipipe le lake puthot Assam reorganization ni puke a question a meaning alam masi ave pulang pulang. Lasi ultimately ke reject det ya alam pinak lake chunche alam lo. Hini alam ke lake ASDC a-demand pota kali, lapen ke, UPDS atum a-demand ta kali, lake Congress atum a-demand aphrang aphrang. Biren Singh kita same lo, laso ahormu 2016 aningkan house along place lo, lapen house along ke place pen, same result lo, lapen ke nakos detlo, laso atengsi alang pas nakos detlo, lasi neli pu ning lake 2016, Biren Singh Engti MP kedampo dampo pu ahut kipi laso same ahormu lo, non Horen Sing Bey ta, non chiklo thom thibet lo, MP dampo dampo pu ahut si same ahormu si lake paklang. Lasi labang ke rat aphan si sympathy kedro aphan chot, kechunji ahormu si kali lake. Laso ahormu la, muthe nanglitum pudamji abang ke la, non la moning, 2024 MP election chepahaiji pu rat aphan pamanghu aphan chot ma la ante la. Kalang. Atheke Karbi Anglong lapen NC Hills arat atum ke Hemprek aphan kangchinthe tik lo. BJP along ta itum pidunji abang ke non ke ruling party atum latum si Hemprek pi pu ta ningje u apot minister pen danglok tu ke ha state level ta ningje phai lo apot. Jokji bon ko bose monit atum kangchir pen BJP along lo. Ta pini BJP along tu ningkan pho ningkan kep le era phita kipi kali along policy sabe puthurong lo. Pulote labang akaprek itum atum matha jok lo. Lasi non election vangpo, la autonomous state, laso alamthe pensi pupe pulote rong, kami atovar masi. Amathe MP ke jada kono klem dekhe pini anta Karbi Anglong arat pen NC Hills arat apharman. Lang. Si non 2014 aningkan election abang ke hini vet lo trump card ke. Isi abang ke laso bill paklang. Isi abang ke lake isi inek nami me alam lo, nangtum kadokave chini non kedobom Karbi Anglong Autonomous Council CEM. Ihur si ASDC teman lang mati. Congress pensi ASDC, ASDC pensi non BJP kevang. Pulote, ASDC ke chechok atheng pulote alang si kechechok atheng dun abang lo. Lapulo mati alam ke, non konatma, avarsai kelong aling si, alam theke cheprek pu abang ke. Alam theke cheprek me, esta amunis keprek pede, isi vet alam. Lasi nelitum kepudam lahelo, halaso kachechok kachetheng ahut andolon pu mo kachesong ahut mo ke, kachechok kachetheng acholi, kithi kejang ta duk. Lake ASDC a-movement det pu alam ni pirthe nahok kachesong along, khei apharman kachesong along, setame kachesong along ke police pen non, monit hiya non, pine non, seta lason abang ke kachechok kachetheng pen dalo kithi kejang le. Ave pulo kachesong si kalidetpo. Nelitum jongsi klembom, klembom pen abang ta chunche pulo sorkar ahin pen suppression nangpibom pulo sorkar pen chedan nangpo. Sorkar along chedan, sorkar pen chedan, sorkar atum kechok ketheng jail nang pen akam idupo. Ma nelitum keklem unbom ahut mane jongsi ekdom, nang suppress dun, nang khamkhi dun pulo ke dai kechok dun. Lason apotsi kechok ketheng kechok. Kalite lahai thangta ave. Lahelo neli laso alamthe ta. Lasi, laso Hemprek kachesong angbong dolo jasemet kedang rap thurpak. So laso hemprek kachesong pen itum kechun ta dolo, kechun si 95 ningkan ke department thomkep ta itum MOU chetong longlo, both so executive lapen ke legislative power la penang department abang ke itum chelonglo. Pen ke Sixth Schedule a-constitution sami penang an ke amendment pusi puthot ajakong pathi thulo. Sitame laso kachesong along ta itum chesong ponbom. Si halaso ahut non penang phurkimo aphan mane isi katevar, ba phurkimo isi wrong presentation rat along. Laso kevanji aphan klembom do, labang jasemet ruling party lapen ke ruling class atum. Lapen ke ruling party agent atum lasonsi rat along ponbomji, ASDC atum helo kaheno nai, ASDC atum ke mane ekdom je hi-i asonlo, kheng bom kapachechok, kapachetheng, hem rit me kapachekai, komunit kapathi atumlo, lasonsi ka-establish ji aphan kabor-i lake ruling class atum a-design lo, ruling class atum publicity. Lasi pini nelitum Karbi Anglong 86 pen pini an nelitum chelangdam nang. Laso hemprek aphan pu kachesong abang ke, both ilitum thelang lo, thelo lake democratic movement, ASDC, KSA, KNCA lapen ke hile kaman pen kachesong asong laso nangklanglo, mane hemprek longnei pu amen pen. Apor si UPDS lo, aphi KNLF atum dolo. Sita laso hemprek longnei pu kachesong ahut, kithi kejang ke ASDC atum kachesong ahut det pu kali, hala hile kaman pen kachesong ahut ta kithi kejang do. Sita hala kaprek atum kachesong ahut kithi kejang alam neli jok ta jongji. Sita ASDC atum a-movement ahut ASDC aphan jong varet jek lo, nangtum ahut helo mane kachechok chetheng pu. ASDC atum ke khei kachepavirji aphan hemprek kachesong kali. ASDC atum ke Karbi akhei aphan kacheraikomji, Karbi alam alun apindeng sumpot alam. Political power la-an sose ilitum a-district along kachevangthuji aphansi ASDC atum ke chesong. Pen laso kachesong aphan kethri dunji aphansi government atum police military pen danglo, government a-agent atum kachesong arat aphan kapachok kapatheng, hem rit me pachekai ke lake government asai pensi kapangcheng. Arong abang laso apotsi pu kachesong arat atum ta chechak un-e si, mane athak adim retaliate nangkok. Retaliate nangkok. Bisar mane procession dambomlo. Thengpi pidunpetpo, ha mane gari kekhangdun. ASDC arat atum ha Jengkha along Sudrosi Ronghang ason kithi, pini lakha et lo bonte bang pharo isi bak dukai ASDC monit atum laso kachesong along kithi nang, ante halahai kithi nang ke kopilo ante Karbi akhei Karbi alongri apharman kali pen. Hala bang pharo isi atum kithi nang komatlo, government atum ka-suppress dun. Government atum kechok dun ketheng dun kali pen. Muthe halaso ASDC atum ajakong kachehang aphurkimo aphan ketar parlinji aphansi penang asong jasemet sorkar apoikho atum ke labangsi klembom. Lapen non pini sitame, non dak ruling party along kedo penang asong jadun ta aso ke ASDC, komane KSA, komane KNCA along kedotang atum saide dak. Alam mane. Lasi, laso amonit atum abang hoitu ASDC arat atum chininedetlo mene, mane honde memelo pini ke, laso movement kekhriji aphan tong ha BJP atum tong dak agent nangtoidun ma pu ta pini abang pu memelo, dak ASDC party aphan phri tekangdet ta latum pini EM mandamlo, mane CM mandamlo, mane MP mandamlo, pu kachesong abang pandukoklo. Alamthe abang ke. Lasi pini an sitame non ASDC atum laso akachesong abang ingtangthudet ma pusi latum la ASDC aphan isi keberji aphan, ASDC aphan helo kaheno nai labangso ka-establish-ji aphansi Karbi Anglong movement aphurkimo ketar parlin akamsi keklem. Lapen ke pini itum langnang 1951 Semson Sing Ingti aphi ke second time Karbi Anglong aphan puthot jakong kevan, khei ame kapaprang, khei kachelana, khei kacheraikom, khei kachingthur akam ke lake ASDC, KSA lapen KNCA atum kachesong pensi klem unchot. Laso aphi thu pini ASDC aphan jonghe jat le punoi ta kaprek kaprek rat chari asong ta dopiklo. Congress atum ta pini ningje tahai, APHLC pini ningje tahai, BJP atum pini ningje tahai, seta nangtum kevan ahormu pini nangchepaklang tha Karbi Anglong arat along. Jakong isi bak nangtum vanlo ma, department isi bak pini van theklo ma? Netum kachesong pen kevan council along 30 department ajakong pusi pini kecho karke akamsi klemchot council along kachari atum. Laso ajakong anta pini ke latum ke kacherai dun thekthe ajok pini third grade, fourth grade asakori appointment kipi ha Dispur papon-etlo. Pini education department lang amalgamation amen pen non dak kani appeal-ji Karbi Anglong arat aphan. School amalgamation amen pen non ke-ongdung inglong ahavar a school ke non thi-etji jongsi itum chelangdunde pulo tangte, konat ma students kekom, hal high school ke phli-etpo, hala ma student ong choda high school alongsi pacherapdun-etpo, lason akarbar si non keklem la, hala inglong lo ke Karbi osomar si do. Hal high school phli-etpo tangte lahai osomar si duli deji ke latum si lo ke thekthedetpo. Lasi lahai aphuthak pini health sector, health sector itum pini langdam nang, senge chelang avarsai pini ko-an itum agricultural sector pen chalo pini PWD department, latum functioning pini ko-an kedo Karbi Anglong. Lahai abang ke council atum mane keklem abang kachidipji aphansi la ASDC abang mane akoi kepi pen rat aphan jo ASDC atum helo kahai nona hemprek chehangri pu akarbar si pini abangke BJP atum campaign abangke ponsi lason phurkimo ketar parlin akam atum klembom pusi nelitum ahin pen ke rat aphan pachini. Hini abangke BJP atum ke Hindu lapen Honghari pu laso card pensi 2024 election ke pathi. La-anchot lo nangketheklong abangke kaprek kethan ta.